Ej, mogę to... Ej, to się nie nagrywa. Będzie się nagrywa. Inteligencja. O, Daniela trzeba nakręcić do boku. Nie będzie przybliża. Daniel, odwróć się! Czekaj! No zostaw je, ona mnie kręci. A co tak ładnie koloryzuje ta kamerka? A, nie, wyglądasz ładniej. Weź to łapę. Aj, wkładasz mnie do herbaty. O! Też klatkę. Wiem, że mnie kochasz. Wiem. Nie kręć to mnie. Co? Teraz ci pan nie gra. Mogę się przedstawić? Teraz ty. A. No to jest moja żona, to jest moje dziecko. Ja zajmuję się sprzedażą koni i czym? No i podróżowaniem, takim oczywiście jaraniem. To jest martwy, nie zasypiasz w ogóle? No, możesz kręcić. Bo nie wiedziała na kim się Chcesz? zemścić. Nie umiem, zepsuję ci tą kamerę. Co się losu. Teraz ty, koleżanko. Kim jesteś? Ja jestem Ferdynandą. Ferdynandą widać. jakąś tam. Zajmuję się zbieraniem truskawek razem z Nie, ja nie nią. Robię kilka Nie zbieram truskawek. Zbierają, bo są w mafii, nieźle. Możliwe. Ty debilu, miałaś się kryć. Pomóżcie mi na grobie parę truskawek. No i właśnie razem zbieramy te truskawki i tak dalej. No. To jest grabarze. Tak, nazywam się Grzesiu i dorywczo zbieram truskawki, a oryginalnie... Ich bin Jestem z Niemiec jestem und grabarz. Piwo trinken lubię. Ich bin trochę gruby, aber to nic nie szkodzi. Flegmatisch. Flegmatisch, ja. To jest jedyne słowo, które pamiętam z nim. Ich nie mówię dobrze polski. To mój stanik. O Boże, jakie mam zbliżenie twoich cycków. Chleba! Proszę. No. Zabiłam go. Kurwa. Chleba, nie gwałć naszej łazienki. Nie zrobisz tego. Czego? Tego z drzwiami. Czego? A ja to znam. To jest tak, ty wychodzisz i tylko ci nogę. Nie, to jest tak. The fuck? Dobrze, nie Imo, chodź tu. Piotruś, chodź do nas, do środka. Ej, ale o co ci teraz chodzi, że my cię nie lubimy? W jakim sensie? Kurwa, co za imo? Imo, Piotruś. Jezu. No dobra, to Piotruś. Dobrze, Piotrze. Jestem Piotrze. nikim. To kim ty jesteś? No powiedz, kim jesteś? Dobrze, nikim, chodź tu. Ej, nikim. Nikim, chodź. Oto Ktosiu! Niki, chodź. Spadaj. Machnął głową! To spadaj. Zostań na tym balkonie i tam się udław powietrzem. Czekaj. No i o, to jest wariatka! O, dała ci klapsa! Oknie. Ona cię w dupę dotknęła. Ej, chodzisz mi w kadr. Czekaj, ja ich tam zamknąć razem. No to zamykaj, ale tak szybko. Nie otwierajcie tego matu. Nie dacie! O, to jest lepsze. Cicho, lepsze ujęcie. Co ty robisz, Piotr? A tam gdzie chyba. O, podobało mi się. Kaja, zgwałć go, zgwałć.
Skąd to dziecko przyszło? Cicho bądźcie, cicho. Elżbiecie, nie wchodzisz. Oparzyłam się. W drugą stronę pisz. Jeszcze raz. Powiedz, że musimy zrobić powtórkę. O, otwórzmy ją. Żal mi tej małpki. Jedna małpka. Ja się martwię o małpy, wiesz? O, ja cię... Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're a cocksucking ass licking Uncle Fucker. You're an Uncle Fucker, yes it's true. Nobody fucks uncles quite like you. Shut your fucking face, Uncle Fucker. You're the one that fucked your uncle, Uncle Fucker. You don't eat or sleep or mow the lawn, you just fuck your uncle all day long. What's going on here? You fucked your uncle yesterday! Uncle Fucker, that's U-N-C-L-E.